Añárar zedúggun Ruáingga koumor zedúggun hátiyar parti asé, musalla guruf zedúggun asé, iínoré sáf gorí nistó nabud gorí féla foribó. Yían mani óilde ki? Yíantu yían icára ladde. Mani tarár mon zokka mutabek zeén gorí fare eén gorí, zarátti tarátti ze mone zindilla gorí sa, mone zindilla gorí zulum goittó mone hoó, héndilla gorí zulum gorí faribó, goríbo hoódde. Ebbere nossú honó mesal sára. Ferone zindilla niki Boni Israilore zindilla istebad goijjé, Boni Israilore zindilla niki gulam banai félai, sáf gorí keliyar, morot fuain óile haçi félaito, maiyafuain óile rakí dito, ayaci goríbolla, ene, córkoci goríbolla, tarátte zin gorá zin goríbolla, ebbere nossú bizzat híba aníbo de, bekkántor modde híba goríbo. Híba goríbar niyot taráttun. Añárar koum ibáre Ferone zindilla niki Boni Israilore zin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya scholar, murubbi kiram ókkol, dustó ahbab ókkol, alem ulama ókkol, mastor, daktor, awam báiyain ókkol. Acá gorí onora Allah Rabbul Alaminor raham korom loi onora beggún bála asó. Añíyo onorar dua loiyaré alhamdulillah bála así. All Rohingya scholar or mazé engori hotá hoó no za, manúic así bout duriloti, onora hoddin fúnir, alhamdulillah mutaba gorir. Te yíanttún de asé añárar Moulana sáb Iliyas Tanimi, hafizahullah wa ri'ah, híbar de asé clip kán añí bidillam. Híbar clip kán fúniyaré bicí gom laiggé, kúci laiggé. Aró báiyaindor clip, mashallah, añárar de asé, añárar bái ar uggwá zibá tarjuma gorí diye, añárar daktor sábor de asé bái futtu Allah. Almuhim, hotá yían hoóidde báiyain, añí de asé Toni sábor clip kán sibi dóri ar hoóidde, íbaye zekkán niki icára goijjé, híyan arekká touzi gorí dibolla saidde, touzi. Rohingya koumor hikka beggún hikka hoóidde keén lager onorattu yá? Keén keén lager Rakhine State-or halot, Rakhine State-or hotábattara keén lori giyói só? Hétolla hár sob somoi hoói de añára, al-quwwa hiyal adala. E zomana, e duniya yían zar átor mazé kuwot asé, tar duniya. Insaf tar. Ehón barbar Rakhine State-or kiyólla Amerika adde zatisongho, Amerika adde zatisongho. Iín tará agottú banaiya. Mamela iín agottú banaiya, Amerikar zatisongho. Iín loi banaiya hotá iín dila niki Taimur Ash-Sharqiya. Ziyán niki giyar mazé Indonesiar mazé Taimur Ash-Sharqiya ziyán asé. Yíanor mazé ó Kofi Annan ze thaimor mazé niki General Secretary accíl, Aminul Am accíl, héttar mazé ettór hoddá musolmanor dec. E giya Taimur Ash-Sharqiya hoó de yían ekkán cúñço hoddá de asé elaka. Yíanor mazé kissú Kiristan ókkol bec buli. Tarár yían ki gorí diye? 24 hours or bútore, 24 góntar bútore de asé íte Kofi Annane elan gorí diye de, 24 góntar bútore tarár de tui isteklal di fela, mani tarár yían tarár alok gorí di fela. Tarár hókumot tará salaibo. Oboicói Indonesiar fúañti musolman no accíl, musolman ókkol de zeçé zai de zano onora, hítarar bútore ektelaf. Musolman no accíl de, kafer ókkole ze tuáñra bicí beggún zur diye, toi Kofi Annane ziyán hoiyé yíanor uore bút di felaiyé, baade hára ítarare alok gorí di felaiyé. Ettór hoddá boro musolmanor dec, yíanor ottór dec nái e duniyar mazé. Musolman bicí yíanor mazé, 99% musolman yíanor mazé. Hén ekkán decor mazé ekkán cúñço mikká elaka, yíanor mazé kissú Kiristan bec buli tará nizor isteklal sairé tolla ítarare di fela foijjé. Tóile yíayo e Rakhine State-or hoddé íbaye ene nize ham no goré. Híte agottú duniyar elaka ziyán niki asé, duniyar loi ziyán niki somporke asé, mani, ki hoó de, diplomasi ar diplomatik horokat ziyán asé, hín íte age gorí felaiyé, lain gorí felaiyé age gura. Hétolla híte barbar ki hoó de, hoó de Amerika, ba ar asé, UN, Amerika UN. Hín loi banaiya hítar agottú loti. Yá direct aiyóre de asé ki goijjé de, hoó de Amerikar de asé, kintu general aiyóre yar baade de asé, uite ki asé, Guterres Muterres zin niki Aminul Am ziba asé, hoó de giyar Aminul, giyar General Secretary, hín ókkol aiyóre de plan híba gorér. Yá ehón hítara ze Rakhine State-ore ze corto corait ín diyé, Ze háñttan corot diyé éçe bútore, foila corot óilde añárar zedúggun Ruáingga koumor zedúggun hátiyar parti asé, musalla guruf zedúggun asé, iínoré sáf gorí nissú nabud gorí féla foribó. Yían mani óilde ki? Yíantu yían icára ladde. E mani tarár mon zokka mutabek zeén gorí fare eén gorí, tarátti ze mone zindilla gorí sa, mone zindilla gorí zulum goittó mone hoó, endilla gorí zulum gorí faribó, goríbo hoódde. Ebbere nossú honó mesal sára. Ferone zindilla niki Boni Israilore zindilla istebad goijjé, Boni Israilore zindilla niki gulam banai félai, sáf gorí keliyar, morot fuain óile hári félaito, maiyafuain óile rakí dito, ayaci goríbolla, mane, sorkoci goríbolla, tarátte zin gorá zin goríbolla, ebbere nossú bizzat híba aníbo de, bekkán mudde híba goríbo. Híba goríbar niyot taráttun. Añárar koum ibáre Ferone zindilla niki Boni Israilore zindilla gulam banai rakíl, híndilla gorí rakíbar monca cúrut dehái dir ítara. Te keéngorí rái faribó? Rái faribó de yían óilde, hítarare honíkka ei hoinna no táa foribó. Hítarare híkka honíkka uggúa guli fúçoinna no táa foribó. Hítara zobordos siyasot, zobordos political loi félaiye tará iín. Tóile ehóno e hotá añí hoitó saidde, aijja Arakanor modde ze corto corayot de iín de beggún añárar zedúkkun niki musalla guruf asé, mane laçí súçar guruf asé, héçe duwá ók, tinnúa ók, sairgúa ók, zedúkkun asé riya, hítara tó oboicco fúinno de óibo hotá yían. Yían fúni baade yó taráttun sobok hásil óiye né? Óibo né? Añáttu mone ladde noóibo holla, ítara fúni ar eçá hottí fúni oçá hottí niyala dibo dibo holla. Hétolla ó bazi ól, ó báiyain ól, zedúkkun tuáñra laçí súça guruf ókkol asó, cáyeke RSO óggoi, ARSA óggoi, héndilla de asé Nobi Húsenor guruf óggoi, zedúkkun asó, tuáñra beggún miliyaré ettefak de ettehad óiyaré tuáñra ekkán platform mazé zoma ó beggún. Ar noóile tuáñra zodi aijjó zodi bínno bínno tákodde óile, tuáñrar uore mosibot ókkol aiyér de añára dekír samnettún. Samne dekír tuáñrar uore mosibot zobordos aibó. Bangladece, Bangladecor maslahatolla, tarár arzu tará fura goríbolla, tarár ham tará saraibólla, Bangladece mone hoilé bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá fúni bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá zodi no fúnodde óile Amerikaye taráre ergan goríbo. Amerikaye warning dibo. Hétolla mazé Bangladec honomikká hári uddá no faribó. Bangladece India hárai félaiye. Ekkán yían. Ditiyo hotá óilde Pakistan loi hono heddur hono alaka nai. Yar baade oçá hoto Thailand, Mailand, hín loi ar hono giya nai. Borma yó hárai félaiye. Bangladece ar har hotá no fúnto hoódde. Ze hoó tar hotá fúna foribó Bangladecottú. Hétolla mor bazi ól tuáñra aijjó foijjonto toggúri zodi sóot táite, aijjó cómoi táite tuáñra zodi beggún ettefak, ettehad óiyaré, tuáñra zodi samnettú uggúa amir banaiyóre, fura koumor mocora loiyaré, ar noóile refugee camp mazé zedúkkun asé beggún miliyaré uggúa amir banai, amir tuliyaré, ar noóile eçé baár kula adde bútor kule zedúkkun asé, intú uggúa, honó uggúa manúicoré muúnti diyaré, samne diyaré uggúa amir banaiyóre, amir cór'i uggúa banaiyóre baade, híbar matahat mazé zodi tuáñra zodi aijjó foijjonto zodi ham gorí no farodde óile, samnettú e cissánor entezar goróde, tuáñra beggún miçir tole dofon ói zaiba goi. Huciyar. Há, raibó, kessúre raibó, bana sirif Bangladecor border sói goríbolla raibó de. Ar oinno honó ekkán ham héçe gorí no faribá. Céc ekkuare. Ze tahrir mane ki, Arakanor modde óile Bangladec loiyaré zettór mazé fúañti solibó, hettór mazé border fúañti solibó, ham solibó, hettór mazé eçe bana border sói goríbolla kessú asé, ikká tikká gañt tat di, gañt tat buaiyóre dile tái faribá de, eçe ar táibolla honó rasta nai. Hétolla meherbani gorí, onora aijjó foijjonto cómoi táite, onora jinis yían dekó, onora jinis yían goró. Táke Bangladece hítarar plan program de asé, tuáñrar hálot saiyóre, tuáñrar hál abasta saiyóre, tuáñrar situation saiyóre, hítarar plan hítara bodoli fare. Ar noóile zodi tuáñra zodi e hálotor mazé tákodde óile, ehón ze hálotor mazé asó, ezzon loi ezzone bage bage hána háni, ezzone ezzone maribólla toiyar, bar asé honó ham de honó noór eçe, zar zar bíça tete giya gorór, zar zar giya tete gorór, zar zar ham tete gorór, honíkiyóttu honó system nai, honíkiyóttu honó solution nai, honíkiyóttu honó giya nai, hadof nai, ene bana fouda. Fouda, cóucora. Endilla zodi gorí tákodde óile tuáñrar hínor honó zorurot nai, Rohingya koumottú. Tuáñra ankorib cómor mazé fúrai zaiba goi. Clear. Hána gorí Ruáingga koumoré tokolif diyaré laf nái, tuáñrar híinor zorurot nái. Tuáñra zodi ettefak ettehad ói yar cúndor gorí eggúa amiror matahát mazé ham gorí no faró óile, híndilla party ókkolor honó zorurot nái, zendilla niki yar agottú nuksan óiye, híndilla zindigi bór nuksan óibar táibo de. Tuáñra eçé zaiyóre yiántu zaiyóre thus thus goriba, eggúa de fúçiba, fúçiba, eggúa Mog mariba, eggúa Mogor bodolar mazé ítara uçé bútore asé de Ruáingga koum ín ekku fúañti 100 zon fúrai felibo. Hín no sai añára, hín fouda, hín cóucora, hín zoriya guná bade eçé suwab no óibo ar. Hétolla Allar waste onora beggún eggúa amiror matahátor mazé óiyaré, cúndor gorí sistem loiyaré, beggún ekkán dase ekkán tortib diyaré, soforor tortib diyaré cúndor gorí eggúa amiror matahátor mazé onora beggún ham goró. Yíanor mazé onoráre Bangladece modot goríbo. Añára eçé Bangladecóre ze corto coraiyot diyé eçé Bangladec fissá zaibar nái. Bangladecór moslahat óile Bangladece goríye deháibo, ín tuáñra dekíba. Walla goríbe. Hétolla meherbani gorí. Ar zodi, ki hoódde, tuáñra zodi endilla halotor mazé tákode óile, ene Ruáingga koum hín ódore zaiyóre taráttu gulam bononor mazé honó nuksan nái. E muhaimator mazé, refugee kemor mazé ze zilloti zindigi gorér, híyat tuáñra bála óibo. Bormar bútore zaiyóre zindigi goillé, nizor gór ganor mazé, nizor gór bari ganor mazé zaiyóre zindigi goillé, homattú duk dak gorí, ar age goijjíl dindilla gorí zindigi goríbo deri. Age goijjíl dindilla gorí goríbo deri. Híyanor mazé honó nuksan nái. Honó osubida nái. Buijjó né? Kintu tuáñra zodi ettefak ettefak ói farodde óile, tarálla ekkán kessú ham óibo, hén. Toi eddúr hoiyóre añí rakí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.